بسم الله الرحمن الرحيم. АлхӀамалъул хиралъиян абуни. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, абулеб буго: Суратул ФатихӀа, ай АлхӀам, Тавраталда гьеб букӀарабани, Муса аварагасул, гӀалайгьиссалам, къавм ягьудаллъун лъугьинароанила. Инжилалда букӀарабани, ГӀиса аварагасул, гӀалайгьиссалам, къавм насраниял лъугьинароан. Забуралда букӀарабани, Давуд аварагасул, гӀалайгьиссалам, къавм масхо гьарилароан, ай гьалаг гьарилароан абун. ХӀузайфат абурав асхӀабасасан, радияллагьу гӀангьу, бицараб хӀадисалда абулеб буго: ТӀадегӀанав Аллагьас жиндир хӀукму-къалдаалда рекъон цо къавмалде тӀаде балагь биччазе букӀунила, яги биччан букӀунила. Цинги мактабалда цӀалулев сабияс, мадрасаялда цӀалулев гьитӀинав чияс, гьитӀинав лъимералъ цӀалулила АлхӀам, цинги гьеб рагӀидал Аллагьас гьеб балагь нахъчӀвалила, ялъуни тӀаса босулила. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналдаги абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم، وإن جهنم لموعدهم أجمعين абун. Суратул ХӀижр, ая, 43-абилеб аят. ТӀадегӀанав Аллагьас рахӀматалдаса бачахъидал малгӀун Иблисалъ абулеб буго: «Дуца дун къосун ккезе гьабиялъе гӀоло дур тӀадегӀанлъиял хӀаян», абун гьедулеб буго гьеб, дица Адамил лъимал гьетӀизе гьарила, гьезда берцин рихьизе гьарила магӀсиятал, мунагьал, дица гьел киналго рачина, ай ккезе гьарила къосараб мекъаб нухалде. Дуца жодое тавфикъ кьун тӀоритӀарал, дуца цӀунарал дур лагъзални гуро, гьезда тӀад кверщел гьабизе дида кӀвезеги кӀоларо. Гьедин абунила шайтӀаналъ. Цинги ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «Гьеб дуда гьел къосине гьаризе кӀолареб нух, гьеб буго битӀараб нух, ай жал диде щолеб нух. ХӀакълъунго гьеб нухалъ арал рацӀцӀадал мухлисазда, гьезда тӀад кверщел гьабизени дуда кӀвеларо, дуда нахърилълъарал хутӀун, ай гьезда кверщел гьабизе дуда кӀвела. Мунагьалги берцин рихьарал дуда нахърилълъарал хутӀун. Гьездани кверщел гьабизе дуда кӀвела, хӀакълъунго жужахӀ Иблисалъе, гьелъул кумекчагӀазе ва гьелда нахърилълъаразе къотӀи гьабураб, ай гьел руссунеб бакӀ буго». Суратул ФатихӀа, ай АлхӀам, аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, босун вачӀиндал Жабраил малаикас, гӀалайгьиссалам, абун буго: «Гьаб цебе рехсараб аят рещтӀиндал дун дур умматалда хӀинкъун вукӀана, гьанже дир божи лъуна дур уммат жужахӀалдаса хвасарлъиялда», абун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, абун буго: «АлхӀам жинца цӀалун щив чи вугонаниги, гьев Инжил, Таврат, Забур, Къуръан, киналниги Аллагьас аварагзабазухъе рещтӀаралщинал тӀахьал цӀаларав гӀадин вукӀуна», абун. Шамалдаса бачӀунеб Абу Жагьалил анкьго къапилаялдасан данделъараб гӀир, ай даран-базаралъул къайи-матахӀ Маккаялде щведал, ретӀине ретӀел, кваназе квен гьечӀого, язихъго ругел асхӀабзабигун цадахъ вугев Расуласда, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб гӀир, караван бихьидал, гьазда ракӀ бухӀун, гьазул ресукълъиги доб къайи-матахӀалде хӀажалъиги хал гьабун, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, рекӀелъе гьелдалъун хиял-пикру рехун бачӀун буго. Цинги Аллагьас гьесул ракӀ батун гьаб аят рещтӀун буго. Щиб аят? بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. Гьабги Суратул ХӀижралъул 87-й аят. Абу Жагьалие дица кьураб гьеб дуниялалъул паналъулеб малалъухъ мун валагьуге, авараг. Дица дуе кьун бугелъул гьелъул бакӀалда Суратул ФатихӀа, АлхӀам. АсхӀабзабазул мискинлъиялдаги мун пашманлъуге, авараг, гьезехун гӀодове виччан берцинаб балагьиялда мун вукӀа. Гьедин мун вукӀин гьезул ракӀазе лъикӀаб буго дуниялалъул малалда кверщел батиялдаса. Гьаб аят рещтӀиналъе ккараб сабабалъул хӀакъалъулъ дагьабги гӀатӀидго бицани, цо къоялъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, асхӀабзабигун цадахъ гӀодов чӀун, Аллагьасул нигӀматал дуниял паналъулеб, ахират даимаб, паналъи гьечӀеб букӀин, ахираталда муъминчиясе букӀунеб кири-даража, капурасе букӀунеб гӀазаб-гӀакъуба, гьал ракӀалде щвезарун пикрабада рукӀанила. Цинги гьезда рагӀанила рохалилаб ахӀи-хӀур, кьабулеб жергъен-къариялъул гьаркьал, гьаб рохелго щибдай буго Маккаялъул агьлуялъе бачӀараб абун авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, кӀалъайдал асхӀабзабаз абун буго: гьаб нилъеца цебе рехсараб анкьабго къапила, ай гӀир, караван, гьеб бачӀун, гьелдалъун гьабулеб рохел буго, авараг, абун буго асхӀабзабаз. Нилъеца даб цебе гӀамицунеб бугищха караваналъул? Гьеле гьелъ гьебха. ТӀаде рахъун ралагьидал гьаздаги бихьун буго цо-цоккун Маккаялде лъугьунел гӀиралъул анкьабго къапила. Гьанже гьал хӀайранлъун руго. Гьаз цоцадеги абун буго: гьадаб къайи-матахӀ букӀараб анани, нилъеца садакъадеги бикьилаан, нилъуги лъикӀ ругинаан абун. ГурхӀел-рахӀму жиндир тӀокӀав Расуласул ракӀалдеги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьединго ккун буго, гьезда ракӀбарахщиялъ, гьезда гурхӀун. Гьеб сагӀат Жабраил малаикас, гӀалайгьиссалам, салат-салам лъеяв аварагасухъеги рещтӀун абулеб буго: «Я МухӀаммад, дуде Аллагьас абулеб буго, дица дуе кьуна, ай Абу Жагьалил анкьабго гӀиралъул бакӀалда анкьго аят, Суратул ФатихӀа, АлхӀам, жиб цӀаларасе жужахӀалъул анкьабго къапу къалеб, хвел тун батӀаябщинаб унтиялъе дарулъунги жиб бугеб, киналниги русулазде рещтӀаралщинал тӀахьазда жанибги жибгӀан хирияб бисмилла гьечӀеб. Духъе жиб рещтӀиндал, иблис гӀакълу ун чӀичӀидун лъугьун киналниги иблисал жиндирго тӀинчӀ-къедалъ, я нижер сайид, я нижер амир дуе ккараб щиб абун гьез гьикъидал, гьеб малгӀуналъ жаваб кьураб: Валлагьи, жакъа цо бисмилла рещтӀана гьаб умматалъухъе, жиб цӀаларав чи хӀисаб-суал гьечӀого алжаналъуве лъугьине гьавулеб, жиб цӀалулев чиясе нилъеда зарал гьабизеги кӀолареб, гьанже нилъер макру-хӀила гьелъ батӀул гьабуна. Гьедин абун, гьелъул мугъги бекараб, гьаб анкьабго аят, ай АлхӀам, гьабищ лъикӀаб бугеб, гьел капурзабазе кьураб дуниялалъул паналъулеб боцӀи-малалъул анкьабго къапилайищ лъикӀаб бугеб? Гьедин абун Жибрилас, гӀалайгьиссалам, абидал, узухъда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьаб АлхӀам лъикӀ бугоан абунила. Хадубги аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, Жабраилас, гӀалайгьиссалам, абунила: «Я МухӀаммад, гьаб анкьабго дуе кьураб дуца хисилищ капуразе кьураб анкьалъухъго?» абун. Аварагасги абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, хисиларо, я Жабраил, абун. Хадубги абулеб буго Жабраилас: «Гьединго дуе Аллагьас кьун буго Къуръан, тӀамчазда тӀомалда яги тӀомал къвачӀа рахълъиналдаги хъван, цӀадабе рехарабанги жибги бухӀизе букӀинчӀеб, гьедигӀан тӀадегӀанаб хирияб гьеб Къуръан жинца цӀаларав, гьеб хӀифз гьабурав, гьелда нахъвилълъарав чи жужахӀалъул цӀаялъ кинха вухӀилев, авараг?» Жеги Жабраилас тӀаде жубалеб буго, гьаб Къуръаналъул цо хӀарф цӀаларав чиясе Аллагьас 100 лъикӀлъи хъвала абун. Хадубги абулеб буго Жабраилас, гӀалайгьиссалам, гьаб дуе кьураб Къуръанищха лъикӀ, дол капуразе кьураб гӀирищ лъикӀ? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жавабги гьабулеб буго: «Гьаб Къуръан лъикӀ, я Жабраил». Гьанжеги Жабраилас абулеб буго: «ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго, дица дуе кьуна щибаб анкьида жаниб цо-цо къо, жиндир сордо дуниялалдасаги дуниялалда жаниб бугебщинаб жоялдасаги лъикӀаб, гьеб сордоялъул щибаб цо-цо сагӀат рикӀкӀун, ТӀадегӀанав Аллагьас жужахӀ тӀадал гӀадамаздаса тархъанги гьавула нусаза-азарго чи, гьеб сордоялъ капурзабазе гьабурабщинаб лъимерги Аллагьас исламалда тӀобитӀун кӀодо гьабула, гьеб сордоялъул хӀурмат гьабун». Рузман сордоха. Гьеб къоялдаса байбихьун тӀасияб анкьалъ добго къо бачӀинегӀан муъминзабазул ккарал мунагьалги чурула, гьеб сордоялъ муъминзабазул хабал агьлуялдаса гӀазабги борхула. Гьаб къойищ лъикӀаб бугеб, доб анкьабго къапилайищ, кьелищ дуца гьаб къо доб къапилаялъухъеян Жабраилас абидал, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абун буго, гьаб къо лъикӀаб буго, хисизеги хисиларо абун. Гьеб къоги рузман къо буго. Хадубги Жибрилас, гӀалайгьиссалам, абулеб буго: «Я МухӀаммад, ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго, дица дуе кьуна КагӀбаялда тӀаваф гьаби анкьго свериялдалъун. 7 свериялъулъ анкьго нухалъ дун рахӀматалъул балагьиялдалъун тӀаваф гьабулев чиясде валагьулеб, гьесул мунагьалги чурулеб, гьениб тӀаваф гьабурав чиги гӀаршалда сверун тӀаваф гьабурав чиясда релълъун вукӀунеб, гӀаршалда сверун тӀаваф гьабурасе гӀазаб кьезе жив намуслъулин Аллагьасги абун бугеб, гьеб тӀавафищ лъикӀаб, доб капурзабазул гӀирищ, хисилищ дуца долъухъаб? Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Лъе ва аварагас жаваб гьабулеб буго, лъикӀабги гьаб буго, хисизеги хисиларо абун. Хадубги Жабраилас абулеб буго, гӀалайгьиссалам: «Я МухӀаммад, ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго, дица дуе кьуна щибаб жамараталде анкь-анкь чӀимих речӀи». Доб хӀижабулаго чӀимих речӀулеб бакӀха. Щибаб чӀимих речӀчӀанщинахъе речӀчӀарасда гьесдаса мунагь чурулеб, анкьабго речӀчӀараб чӀимих анкьабго жужахӀалъув кӀалтӀаги чӀолел. Гьабищ дуй лъикӀ, доб капурзабазул гӀирищ? Хисилищ дуца гьаб анкьабго чӀимих речӀчӀи доб анкьабго къапиялъухъ? Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Лъе ва аварагасги абулеб буго, лъикӀабги гьаб буго, хисизеги хисиларо абун. Хадубги абулеб буго Жабраилас, гӀалайгьиссалам, ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго, дица амру гьабун буго анкьабго зобалдеги, анкьабго ракьалдеги, жаниб бугебщинаб махлукъаталдеги бижанщин жоялдеха, дуеги дур умматалъеги щибаб къойил щущу нухалъ щуябго какил гӀужалда дугӀа гьабеян абун. Гьабищ лъикӀаб бугеб, доб анкьабгойищ? Аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абун буго, гьаб лъикӀаб буго абун. Цинги Жибрилас цӀалун буго, гӀалайгьиссалам, гьаб аят. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. Гьабги Суратул ХӀижр, 88 аят. Гьелъул магӀна ккола: мун валагьуге, авараг, дица гьел ягьудиязе, насраниязе, мажусиязе, хъанчил агьлуялъе кьураб дуниялалъул берцинлъиялде, сундул рахъалъан бугониги, ай, дуда гьеб берцин бихьуге, авараг. Гьелде дур хьулги лъоге, авараг. Гьел исламалде райинчӀоян пашманлъизеги мун пашманлъуге, авараг. Дуца рахӀму-гурхӀелги гьабе муъминзабазда. Гьезда аскӀов гӀодовегӀанлъунги мун вукӀа, ай, чӀухӀун вукӀунге. Цоги абулеб буго, цӀадирабазул цояб рахъалда Суратул ФатихӀа, АлхӀамги лъунани, цогидаб рахъалда Къуръанги лъуни, гьеб сахабго Къуръаналдаса АлхӀам анкьго нухалъ тӀокӀлъилила. Суфьяну Саври абулев кӀудияв агьлуллагьазул чи вукӀун вуго. Аллагь лъалел чагӀазасан чи, цо къавмалъе имамлъиги гьабун, маркӀачӀу как балев вукӀун вуго гьев, АлхӀам цӀалулаго, «إياك نعبد وإياك نستعين» гьаб рехсараб аят цӀалидал, гьев тамахлъун ккун вуго, ай, лъавудаса ун кӀотун ккун вуго. Вигьун хадув гьесда гьикъун буго: «Щиб дуе ккараб, я Суфьян?» Гьес абулеб буго, гьадаб аят цӀалидал, ай, нижеца лагълъи гьабулеб дуе буго, Аллагь, дудасан кумекги тӀалаб гьабулеб буго абураб магӀна долъул бугелъул, гьеб аят цӀалидал Аллагьас кумек дидасан тӀалаб гьабулев ватани, мун щайха ханзабазул кӀалтӀе ва тохтурзабазухъе уневян дидаги абилебин хӀинкъун, досдаса нечон ана дун эсалдасайилан абунила гьес. Жакъа гьалда тана. والحمد لله رب العالمين.